Уый размӕ та уал Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Сирийы Араббаг Республикӕйы минӕвар Уӕрӕсейы Рияд Хаддадимӕ. Уый Хуссар Ирмӕ паддзахадон балцы рӕстӕг иу чысыл фӕурӕдта Дзӕуджыхъӕуы. Хуыцаубоны Цхинвалы арӕзт ӕрцӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ республикӕйы сӕрибардзинады 10 азы фӕдыл. Битарты Вячеслав фембӕлды рӕстӕг бафиппайдта, Сиримӕ хи хъуыды кӕй ис дунеон политикон цауты тыххӕй, уый йӕ тыхджын паддзахӕдты ӕмрӕнхъ кӕй ӕвӕры. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ зӕрдӕ дары тагъд рӕстӕджы Сирийы сабырдзинад кӕй ӕрфидар уыдзӕн. Рияд Хаддад дӕр загъта, Хуссар Ирыстон хӕдбар бӕстӕйыл хуымӕтӕджы кӕй нӕ банымадтой. Куыд загъта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр ӕмгуыстады бадзырды домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл архайдзысты. Уый хъуамӕ суа фидар бындур бӕстӕты хсӕн фидӕны ахастдзинӕдтӕн. Еще раз хочу наличие своего политического взгляда на те политические процессы, которые происходят в мире, то есть признание независимости Южной Осетии, говорит о том, что сирийская государственность независима от войны, суверенитет сохраняется, и Сирия имеет свое мнение на те процессы, которые происходят в мире, за что еще раз хочу вас поблагодарить.